Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Petugas KPPS diingatkan untuk menghemat tenaga wan menjaga kesehatan lantaran tugasnya sangat berat wayah pemungutan wan perhitungan suara nang memerlukan waktu hampir 10 jam. Sedangkan dalam proses persiapan dilaksanakan mulai dari baisukan hingga tuntung perhitungan suara pemilu tahun 2024. Petugas KPPS diingatkan untuk menghemat tenaga wan menjaga kesehatan lantaran tugasnya sangat berat wayah pemungutan wan perhitungan suara nang memerlukan waktu hampir 10 jam. Sedangkan dalam proses persiapan dilakukan mulai dari baisukan hingga tuntung perhitungan suara pemilu tahun 2024. Ini dipadahakan Ketua Bawaslu Kalimantan Selatan Aris Mardiono, wayah takuni Prima TV usai rapat koordinasi pengawasan wan pencegahan pelanggaran tahapan pemungutan wan perhitungan suara pemilu tahun 2024 di Hotel Arya Barito, Banjarmasin, Jalan Haryono MT, Banjarmasin Tengah, malam Rabu 30 Januari 2024. Aris Mardiono menyatakan supaya bubuhan KPPS jangan memiliki kegiatan nang kada perlu karena menghemat tenaga sangat penting untuk menghadapi hari pencoblosan. Sehingga sehabis memasang tenda wan persiapan lainnya, ujar Aris Mardiono, kada usah ada acara lain atau bermasakan. Lebih baik menyiapkan tenaga gasan isuk hari supaya wayah bertugas dalam keadaan sehat. Contoh umpamanya kayak kemarin kita di RI, di pusat itu ada simulasi juga. Dan ternyata penghitungan ya, penghitungan suara itu memakan waktu dengan lima jenis pemilu, presiden, DPD, DPRD RI, provinsi, dan kabupaten kota, itu selesainya 7,5 jam. Itu dilakukan oleh orang-orang yang paham, karena kan peserta simulasinya kan Bawaslu provinsi dan kemarin di Solo. Orang-orang yang paham sehingga penghitungannya cepat, tidak ada kesalahan, selesai 7,5 jam. Itu belum ditambah dengan input C apa, hasil penghitungan di plano ke dalam C hasil. Itu memakan waktu lagi, sehingga kalau ternyata, kalau bahkan tadi kita rapat di Kominda, menurut KPU provinsi, simulasi mereka makan waktu 10 jam. Artinya kalau jam 2 baru mulai penghitungan, jam selesai jam 12 malam. Ya. Ini kan menjadi, apa namanya, kerawanan. Bagaimana endurance atau ketahanan fisik dari petugas KPPS dan juga pengawas dalam menjalankan tugas pada satu hari itu, sejak subuh persiapan, kemudian dimulai dengan pengambilan sumpah jam 7 dan jam 8 udah running, itu terus sampai jam 12 malam. Kalau malam harinya itu tidak istirahat, maka pasti akan keletihan. Oleh karena itu, kadang-kadang kita di kampung ya, pasang tenda karena pesta demokrasi, ada masak-masak, ada begadangan. Kami sarankan jangan ada, apa namanya, kegiatan yang tidak perlu. Ya. Dihemat energinya karena besok hari itu tugasnya berat sekali. KPPS, pengawas TPS juga. Aris Mardiono meminta mereka nang bertugas wayah pencoblosan pada 14 Februari 2024 nanti harus benar-benar menyiapkan fisik lantaran tugasnya memerlukan waktu nang panjang. Karena waktu apa, waktu yang 10 jam tadi itu tuh sudah dikumpulkan lah bubuhan TPA TPS ini agar tidak melakukan sesuatu kegiatan itu, sudah sampai ke mereka lah. Ya, makanya kan dari simulasi kemarin di pusat, ke hari besok kita simulasikan di sini. Nah, itu jadi catatan, tolong ingatkan kepada pengawas TPS supaya memanage waktunya, kesehatannya. Iya. Sehingga nanti besok itu running dari jam pagi sampai tengah malam, capek pasti, tapi nggak sampai ngedrop kan gitu. Nah, itu yang penting. Kita juga, pengawas TPS mengingatkan, apa namanya, KPPS supaya kalau TPS-nya udah siap, jadi sudahlah istirahat. Kotak suara yang datang berisi perlengkapan pemungutan suara itu tempatkan pada tempat yang aman, dikunci, siapa pegang kunci, bebas dari tempias, dari banjir, udah selesai, istirahat. Karena besok tarung.